binê tîja aşme de kîşta çepe ser dest kewtî yo. Hêdî hêdî serê çimanê mi abi. Qere tuyê to awe ser o. Camê pencerê mi felqizîya, çekê awey rîyê mi de cemidîyayî. Zimika zerqtinena na leşa mi, fesala to gîsê keyê mi neqişna. Avirê to serê lîlkê mi ra zinga. Hênîyê çimanê mi bîyo zik siwa. Vengê to goşanê mi de çin bi. Mi reça to zanabî, eger şîyayîş bo. Ez bîyo xerîbeyê keyeyê xo. Nameyê to mezgê mi elewit. Şîyayîşê to nîşno mi vîr ra. Mi tedarikê xo zî dî, ez bîyo raywanê evînê. Hingan barsê xo dayî, milçikan refê xo firnayî. Morceleyan zî barê xo wenayî. Mi pîrarê xo kerdî vîndî, ewarê, ewarê gêreno. Ti nika ha ça ya? Xingarê hewnê ra dest pê bî eyro. Mezgê mi şîpek de mendo hesir. Estareyê mi reyra bîbî hal, mi ser ra pay vinderto rojgar. Û ez verê yew hênîyê de dûş bîyo xeyalan, yew hewesê korfehmî. Na zerrîya mi kerda kuçe, yuwax pawena. Ti jî rîyê xo kerdo ta, varna mi ser ro germ û xuya. Yeno çimanê mi ver mîşayîşê to. Gelo kamî ra mendo no webal? Vengêk ame, agirê na sewda ra, agirê nê bîrê bivînê ra, na agêrayîş mi ra asena. Ti mi ra eyan a, la nika ti bîya yew xeyal. Mi gamêk eştî binê şewa ver, lepê destê mi de yewa perperike, vernîya mi girîyayê, cîbrîya rayîr. Sereyê gişta mi de yew humalek, mi verê xo tada yew nehetî ra. Dewam kerd yewna raywanîye. Mi sera hewa na ewnîyayo cor, mi dî ke binê asmanê keweyî de tayê boranî hewa ra kelbût kenî, ge firenî, ge zî nişenî tilê dirigan ra. Tayê zî war de recifîyenî, kewtî sekeratî gankêşê. Ez qayîl bîyo ardim bikero. Mi war ra hewa nayî, la çi fayde? Yew bi milê ci ro qerifna, sereyê ci zilîşt, destê mi de gan da. Sipî ame çimanê mi ser, xemî na leşe de cirîyenî, lingê mi gerayîş ra tewran bî. Ziwan bîyo tat, girêdîyayî vatê. Mi rê xerîb mendo no luxat, qirika mi bîya xizik, leşa mi bîya aresî. Erd ra hewa nenîyena, peşîyaya pîro welika serdine. Zerrîyê mi de kile û şewat, de hey vaje yê çend hewî, çend pawitişî, çend usrat. To xeyalê mi poynayî, mirînayî, mi sereyê xo kerd lepê destanê xo, mi verê xo tada na reça fîraze, her çîyê to mi anto na zerrîya tenike, mi verê na zerrî zî eşta teber. Mi lej kerd qalemê xo de. Hersî bîyî vatî, mi ra kewtî dûrî. Hesirî ha rişenî çimanê mi ra. Mi arê dayî, yew yew kerdî pistanê xo. Ez kişta yew nexweşxaneyî ra vîyareno. Mi xo rê va ez şîyero zerrî, la mi qam nîkerd, gamêk zî nêeşkayo bierzo. Kişta min a çepe zî ha dejena. Bi to hewnî rameyeyî, şewe bîya bîvîjdan, bîhes, tim yew waştîşo bi peynî. Na beden xayîs kewto, felc bîyo. Kurincî na leşe ra hezazî, na zerrî menda bînefes. Yew kuç de kalêk bîyo kung, kuçe de yew ciwan ha mireno. Ne yew pers, ne zî çu kes. Tîya de her çî xaput, her çî kewto tîzere. Ez bîyo sey yew xawrigî, Yayo kinar aqicilîyeno yew xezna, rî bî sey şema, rî bî çilzerd, şede çif merd.